Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 16, 17 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 16, 17. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ, maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ peun laˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na yuˬ a veuˬ. 1984 hk'awꞈ, liꞈ hkawꞈ taˇ henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Christmas awˬ yanˇ December 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ chi a, venˇboˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ hk'aw ca gaˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi oˇ teˇ haˉ chaw g'uˇ suhˍ lo le, hkawꞈ ehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ pawˆ neˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htiˆ piˇ a leh htiˆ teh leh, pehˬ caˇ pehˬ piˇ ve te ve awˬ haˉ cawˇ ve law. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh, oˇ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve teˇ cawˬ kaꞈ htaˇ chaw, Hpiˇliˇmonˍ ehˉ awˬ pon Christmas laꞈ shawˍ k'oˆ leh teˇ htiˆ yuˬ tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ cheˇ k'ai ve yoˬ. A shu te laˇ ve leh dawˇ leh, tawˆ e leh yuˬ a te ve teˇ hkui ngaˬ g'uˇ suhˍ lo teˇ g'aˇ tawˆ e leh yuˬ k'ai sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ piˇ laˇ ve maˇ heˆ law le, Hpiˇliˇmonˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Teˇ hkui ngaˬ oˇ hpaˇ cawˇ a tuˬ naˬ maˇ shiˍ naˉ, hk'a lehˬ maˇ nawˇ daꞈ. Yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ taw ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ leh awˬ pawˆ neˆ g'a k'awꞈ g'a ve pa taw a ciˉ hkeh a sheˍ naˉ, yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw yaꞈ taw ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw laꞈ shawˍ pehꞈ laˇ ve k'oˆ k'o heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi yaˇ ehˉ htaˇ ve awˬ liˇ awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ve aꞈ kehˉ piˇ ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ ve pa taw, chi hk'aw Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ piˇ paˍ cawˬ leh yuˬ paˍ cawˬ ve yoˬ. Piˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Heuˆ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve hk'aˬ ma k'ehˬ ve, hk'aˬ ma naˉ ve, hk'aˬ ma mvuh ve, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun laˇ ve, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chaw co tiꞈ ha tiꞈ ve a shaꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve chaw a shu g'a ve le k'o, yonˍ ve chaw ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ pehꞈ laˇ peuˬ le. Awˬ lawn teˇ nyi maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw keu a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, teˇ maˬ piˇ a k'o, teˇ maˬ loˍ sheˍ, teˇ maˬ piˇ a k'o, teˇ maˬ loˍ sheˍ le. Liꞈ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh piˇ a k'o, naˍ maˇ hpfuhˆ loˍ sheˍ, naˍ maˇ hpfuhˆ piˇ a k'o kaꞈ, gaˇ yawˇ hpfuhˆ loˍ sheˍ. Ca leh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ piˇ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui geh lo g'a awˬ k'o, loˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Hk'aw kaˬ lo g'a mawˬ le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ hpaˍ te peuˬ leh, awˬ g'euˆ loˍ ve law, awˬ iˉ kaˆ loˍ ve law, awˬ ngaˇ loˍ ve law, awˬ shaˍ loˍ ve law, oˇ hk'e k'oˆ leh te hpanˍ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Awˬ g'euˆ loˍ ve, mvuhˇ naw ma loˍ ve, miˬguiˬ loˍ ve, iˉ kaˆ loˍ ve, to nuˇ to shaˆ loˍ ve, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˉ hk'a peu-eˬ loˍ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi shehˉ hk'a peu-eˬ, laˇ tsuhˇ laˇ sha g'uiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve gas teˇ hpaˍ, naˍ manˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ cawˇ le. Hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ peuˬ htaˇ hehꞈ, Hkeuꞈ ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo teh ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ awˬ pon loˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ loˍ la law. Chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ chehˇ ve maˇ daꞈ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te piˇ-a k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ te hpanˍ teh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ-a ve, a shaꞈ teꞈ ve g'aˇ caˇ tuˬ, g'aˇ dawˬ tuˬ, g'aˇ veuꞈ g'aˇ dehˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha gu teh peuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a mui caˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 102 awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ gu teh peuˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ paw la tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e 4745 hk'awꞈ, Miˉhkaˍ awˬ co-e 7735 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, hk'aˬ hk'e te paw la tuˬ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ ve htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'a leh, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun hk'aw lo paw la tuˬ ve k'oˆ ve hk'a gaˬ G'uiˬsha k'oˆ-a ve hk'e le, hk'a biˇ te biˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve hk'a peu-eˬ te laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 7, 11, 12, 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 32 teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o le, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve piˇ laˇ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 7 tehꞈ 10, 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 7 te leh 10 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'a biˇ cawˬ leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo htawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, maˇ nawˇ shiˍ, aˉ ciˍ ku shiˍ, sha leh chu leh pehˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui g'a meuꞈ jehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ sho leh kuiˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ leh, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ pon nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon shu ceˬ te ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh G'uiˬsha gu piˇ-a ve awˬ bon k'oˆ ve chi, Eˇjiˇtuꞈ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ caˇ daꞈ ve, biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon hk'a biˇ hkawꞈ keu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ka naˉ 12 te leh 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o kaꞈ, nawˬ hui caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a peuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui nyi ma maˇ g'a uiˍ leh, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ shaꞈ tiꞈ te-oˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ vuiˬ leh aˉ ciˍ ku tawꞈ ma hk'a biˇ cawˬ ve heh puiˉ hk'aw lo shiˍ tawˆ la ve yoˬ. Go choˆ jaˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ nawˬ hui awˬ pon haˉ hpawˇ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ caˇ jaw ve maˍnaˆ shiˍ yawˇ nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi yawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi tuˬ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui paw sha la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ ca dawˇ. Nawˬ hui paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ te piˇ tuˬ ka tiꞈ, piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve pa taw yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e le awˬ bon naꞈ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ ve ceˇ, paw sha la ve ceˇ, biˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve oˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aˬ kaw lo laˬ ve le. G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le nawˬ hui awˬ pon cawˬ lawꞈ leh, awˬ bon teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ sheˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ htehꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve, chi hk'e le ve awˬ bon k'oˆ ve chaw a shu geh laˬ ve le k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a kaꞈ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ, teˇ ceuˬ g'a kaꞈ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ, loˍ sheˍ loˍ sheˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ awˬ bon piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ te piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha geh laˬ ve laˇ? Maˇ heˆ k'o Saˍtanˍ geh laˬ ve laˇ? Loˍ jaˇ sheˍ laˇ? Sheˉ leh jaˇ sheˍ laˇ? Heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ sheˍ laˇ? Taˍ-oˬ, biˇ-oˬ, lawꞈ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a ve k'o, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh g'a ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve lehˬ G'uiˬsha geh lo ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve tehꞈ nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ tuˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 16, 17 yaꞈ sheh g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon sha ve kanˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve laˇ? Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma maˇ haꞈ le k'oˆ, yaꞈ sheh teˇ pawˆ k'oˆ peuˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 82 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ ponˬ piˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ nawˬ chaw yaˇ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve, laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh tuˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ maˇ hpehꞈ. Yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ piˇ te leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'a te ca k'oˆ peuˬ tuˬ ve le. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo hpu teˇ meunˍ cawˬ k'o, shu ca lawˬ la k'o ngaˬ hui teˇ meunˍ piˇ g'a tuˬ laˇ? Teˇ meunˍ cawˬ k'o ngaˬ hui ngaˇ hai piˇ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hinˉ piˇ g'a piˇ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ meunˍ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ meunˍ piˇ g'a tuˬ ve chaw ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ biˇ pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve biˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, Yaˇ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ taˇ chiˇ maˇ g'a ve. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 15 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ jaˇ leh haꞈ yuˬ cawˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a tuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ g'a yaꞈ yeunˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ maˇ heˆ le. Aˍdanˍ awˬ hk'aw leh, ngaˬ maˇ heˆ, nawˬ te hpanˍ laˇ ve Eˇvaꞈ yaˇ miˇ ma caˍ laˇ ve, yaˇ miˇ ma k'o ngaˬ maˇ heˆ, vuiˬ ngaˬ caˆ k'oˆ laˇ ve k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a te pa she ve, maˇ hkanˍ yuˬ, venˇbaˆ maˇ yaꞈ yeunˇ ve pa taw, Eˍdenˍ hko hk'aw g'a tawˆ e taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ tan yawˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. G'a yaꞈ yeunˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ chaˇ ve, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ cawehˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hpiˆ ve k'oˆ ma, nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve ceh ceh, htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ maˇ g'a. Yawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve, ngaˬ hpawˇ pa taw hpehꞈ ve, ngaˬ miˇ ma pa taw hpehꞈ ve, chi hpaˇ chi ma pa taw hpehꞈ ve, saˍ laꞈ pa taw hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve gaˬ la maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve ceˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon maˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ uiˍ chaweh yawˇ te k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ 10 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo laˬ ve k'o, chaw mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ mehˉ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve geh lo k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ hk'e le nyi ma pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Chehˇ sha ve chaw naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ maˇ loˍ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ paˍ lo aˉ poꞈ lo nyi veuˬ leh uˉ tcuhˍ nyi hk'aw leh pa tcuh hpfuhˇ te mehˆ kehˬ g'a te laꞈ shawˍ ca piˇ tuˬ ve Santa Claus htaꞈ maˇ shuˍ. Uˉ yawˇ paˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Santa Claus k'oˆ ve chaw, haˍ ve g'awˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon htuˉ pui lonˉ taˆ toˆ a leh, laꞈ shawˍ ca piˇ toˆ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shawˍ ceh tiˉ piˇ g'a ve chi hpaˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a. Chi pa taw Santa Claus k'oˆ ve chaw Christmas gaˬ k'o ngaˬ hui taˍ uiˍ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh shu hk'e le shu htaꞈ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, ngaˬ hui taˍ uiˍ leh henˇ yuˬ cawˇ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, co tiꞈ a shaꞈ htaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ kaꞈ piˇ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 10 10 awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve a shaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve, laꞈ shawˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, co ha htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh awˬ bon piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve, Christmas chi ve htaꞈ celebration te ve, pyawˬ pawehˇ dawˇ ve, party dawˇ ve, Christmas gaˬ k'o caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ ceh dawˇ chehˇ ve, Christmas k'oˆ chaw caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ maˇ heˆ. Tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Kaˆ jaˇ ve pa taw tzuhˬ dawˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Pyawˬ jaˇ ve pa taw biˬ yaˍ dawˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ha lehˬ jaˇ ve pa taw shaˍ hk'a biˇ te hpoˆ leh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ te ha lehˬ k'a chiˆ caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw htaꞈ teh taˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ g'a paw la ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ yawˇ geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ leh chiˇ aꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ jaw hpaw-e leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ la pa taw, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te cawˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ pawˆ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e le, maˇ g'a sheˍ ve maˇ shiˍ sheˍ ve chaw g'a tuˬ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve chi awˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ gaˇ ve, keu taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te cawˇ le. Shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw k'oˆ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ piˇ tuˬ le. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ g'a ve awˬ yanˇ maˇ heˆ, piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ teˇ naꞈ yaꞈ shi teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e, yaˇ ehˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve, laꞈ shawˍ g'a tuˬ tiˉ nyi dawˇ, chaw haˉ geh laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve, yaˇ miˇ haˉ geh laꞈ shawˍ g'a tuˬ dawˇ nyi ve, awˬ pa awˬ e geh laꞈ shawˍ g'a tuˬ dawˇ nyi ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ geh laꞈ shawˍ g'a tuˬ dawˇ nyi ve, k'o saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ chi ngaˬ k'o, yehˬ k'a hkui yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ te laˇ tuˬ dawˇ nyi ve, chi ve yaˇ ehˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ. Chi hk'e maˇ heˆ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, chaw mawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ a shu aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Oˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ ve teˇ yanˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le. Chi hpaˇ chi ma chi teˇ yehˬ oˇ teˇ yehˬ, nawˬ hk'a dehꞈ a yeˇ maˇ taˍ nyi leh, hk'a dehꞈ maˇ ca guiˇ nyi leh, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ k'o, nawˬ piˇ a ve laꞈ shawˍ yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui piˇ ve laꞈ shawˍ lehˬ yawˇ awˬ pon awˬ bon hk'a cawehˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ laꞈ shawˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ ve teˇ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le. Oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui a kaˇ cawˬ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, Christmas pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ ma peuˬ teˇ hkeh leh vaꞈ teˇ hkeh, Aˬ htoꞈ ma piˇ-oˬ k'oˆ daꞈ ve ceˇ, aˬ htoꞈ ma taˇ-oˬ k'o, ngaˬ teˇ k'o chaw chi laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ g'a caˇ tuˬ ve g'aˇ uˉ uˉ hpehˇ tuˬ k'oˆ ceˇ g'aˇ ma k'o, vaꞈ chi htaꞈ ma k'oˆ ve ngaˬ teˇ k'o vaꞈ pfuhˍ tehˉ k'u le, west tuˇ caˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve ceˇ. Christmas awˬ nyi gaˬ htaˇ g'aˆ leh yawˇ ve awˬ u teˇ u peuˬ teˇ u u leh taˇ lehˉ caˍ piˇ ve yoˬ. Vaꞈ lehˬ yawˇ ve vaꞈ pfuhˍ tehˉ k'u lonˉ west tuˇ te caˇ tuˬ awˬ pon piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a piˇ le. K'awꞈ k'aˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ mui gehˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ shaˍ shawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Tawˆ cheˆ tawˆ nehˆ leh awˬ peuˇ nehˆ leh te caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'aˆ ma peuˬ piˇ ve leh vaꞈ piˇ ve hk'aˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˆ ma peuˬ hk'a shuˍ ehˍ, awˬ u ceh ca u baˬ ca piˇ leh, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˉ a shaꞈ tanˇ leh piˇ laˇ ve, ca taw ngaˬ hui kaꞈ g'aˆ ma peuˬ g'aˆ u u piˇ ve hk'e ceh ve piˇ ve teˇ hk'e aꞈ te leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ heˆ ve awˬ vuiˬ lawˬ jaˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ ve aꞈ kehˉ, peuˬ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ lawˬ lawˬ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve a shaꞈ tanˇ lawˬ lawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma piˇ g'a tuˬ le. Vaꞈ hk'e le chiˇ aꞈ g'a ve, piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ, Maˍriˆ kaꞈ, chaw haˉ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ yanˇ chi k'o chiˇ aꞈ piˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve nyiˇ maˇ awˬ hk'awˆ hk'a gaˬ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'a kaˇ jaw ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ sheˍ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ g'aꞈ ca ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o Aˍtaˍbaˍ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Aˍtaˍbaˍ maˇ k'oˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaw meuꞈ keu teˇ shiˍ tawˆ la ve nyi leh, oˇ chi jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve k'oˆ daꞈ leh, ngaˬ awˬ shi yuˬ k'ai, ngaˬ awˬ lawˇ baˬ yuˬ k'ai, ngaˬ awˬ mvuhˇ raˬ yuˬ k'ai, ngaˬ awˬ piˉ k'oˍ shehˉ yuˬ k'ai k'oˆ jehˬ daꞈ leh, awˬ nyi tiˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi Aˍtaˍbaˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ piˉ k'oˍ shehˉ shehˆ shiˍ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chaw haˍ g'awˇ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ga piˇ gaˇ jaˇ ve pa taw, ha k'aˉ jaˇ leh yawˇ ve shehˉ shiˍ teˇ shiˍ hawˇ leh pehˬ piˇ ga piˇ taˍ ve ceˇ. Chi pa taw awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh tiˍ a kuiˬ lo gaˬ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'ai peuˬ lawˬ maˇ mawˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpaˆ daꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ caˉ leh, meuꞈ keu shiˍ lonˉ a nyi leh Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ gaˬ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ e htaˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpuˇ le k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ lehˬ nyi hk'awꞈ hawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve ceˇ k'oˆ leh, yaˇ shiˍ pawˇ paˍ shiˍ hpawˇ kuˬ hawˬ paˍ kuˬ hawˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ hpehꞈ paˍ g'aꞈ hpehꞈ te chehˇ na, yawˇ g'uˇ suhˍ lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ maꞈ yaˇ chi g'aꞈ hpehꞈ leh, hpehꞈ leh tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ e g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve maˇ na. Tiˇ pehˍ te htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ lawˬ hkawˇ ve taˇ te piˇ-a, yaˇ ehˉ chi ponˬ piˇ-a. Ngaˬ nawˬ htaꞈ shehˉ shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ laˇ k'o, shehˉ shiˍ teˇ shiˍ k'awꞈ piˇ-a ve yoˬ tehꞈ k'o, piˇ-a leh ponˬ ve yoˬ yaˇ ehˉ chi. K'awꞈ g'aꞈ ca ve, g'aꞈ ca ve maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ gaˬ leh le, teˇ nyi chi hk'awꞈ hpaˆ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ, Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ le, anˇ tuˬ te ve bon maˍ ve kaꞈ na sha jaˇ ve chaw na gu na ve, chi ve ceˇ chi Meˍsiˉyaꞈ yoˬ ceˇ k'oˆ hkawˇ hk'a teˇ pawˆ k'awꞈ ha leh jaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ ca ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ cawˬ ve shehˉ shiˍ teˇ shiˍ k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ-a, k'awꞈ hk'awˇ-a leh k'awꞈ ga piˇ-a na maˇ cawˬ dawˇ maˇ tawˆ. Teˇ yanˇ gaˬ leh, oˇ, venˇ jaˇ-oˬ, Yuˇdaꞈ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ htaꞈ pehˍ ve yoˬ ceˇ k'oˆ kuiˬ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ pehˍ ve kaꞈ maˇ mawˬ, tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Oˇ, ngaˬ teˇ co-e g'aꞈ ca ve jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a mawˬ lawˬ dawˇ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo gaˬ leh chehˇ ve mawˇ kaꞈ mawˇ la-oˬ naˉ, yaˇ ehˉ htaˇ g'aꞈ ca leh, yawˇ kaꞈ a shaꞈ le, yaˇ nehˬ htaˇ g'aꞈ ca ve awˬ hk'awꞈ chi suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ la ve yawˇ kaꞈ mawˇ la-oˬ ve pa taw, taꞈ iˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hpu, veuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'o, nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a peuˬ, nawˬ a shu le. Nawˬ ca chehˇ ve Meˍsiˉyaꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ taˍ leh yawˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve, ha lehˬ ve mehˆ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'a te-a ve hk'a peu-eˬ, yawˇ maˇ suh shiˍ htaˇ yawˇ mawˬ gaˇ jaˇ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ hk'a te-a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ chi ve geh gaˬ-e ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi a poˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ chi awˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ shiˍ piˇ kanˉ piˇ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui shehˆ shiˉ teˇ shiˉ hk'e ve gaˬ k'o, ngaˬ hui pa maˇ oˇ suh lo cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ tuˬ ve, bon hkawˇ g'a maˍ piˇ tuˬ ve, laꞈ shawˍ g'a te piˇ tuˬ ve, awˬ chawˇ g'a te piˇ tuˬ ve, teˇ geh ha lehˬ a k'a hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te piˇ tuˬ loˍ ve, g'aˆ maˇ peuˬ te-a laˇ, vaꞈ te-a laˇ. Aˬ taˍ baˬ hk'a shuˍ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ piˇ-a laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, piˇ ve tanˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ti ve hk'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ ve, maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh g'a tuˬ ve awˬ lawn shehˆ. Hpu taˇ shaw htaˇ maˇ k'oˆ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ve ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw haꞈ yuˬ paˍ hpehꞈ hk'e ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ cawˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ piˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve hpawˇ lo caw leh dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, piˇ ve hpawˇ lo dawˇ nyi leh aˬ htoꞈ ma piˇ tuˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw k'awꞈ keu ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo piˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo piˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ piˇ ve tanˇ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ. Oˇ kaꞈ ve maˇ sheˉ lai. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ piˇ laˇ ve chaw maˇ sheˉ lai ve awˬ hk'aw piˇ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ teh-a leh, ha lehˬ ha k'a piˇ ve nyi ma cawˬ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve piˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ a poˍ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shuˉ gaˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ meh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ paw sha jaˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh vuiˬ laˇ ve ceˇ. Kaˇ oˇ ve kaꞈ kaˇ nyiˉ-ehˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ beh beh ve, mvuhˇ awˬ hpawehˇ g'aꞈ toˇ g'a ve kaˇ. Chi pa taw yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve yoˬ. Yawˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ lawˬ lehꞈ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ chi kaˇ paˇ lo huˉ nyi chehˇ laˇ ve ceˇ. Keu peu-eˬ te leh laꞈ pehˉ pehˉ leh nyi chehˇ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ kaˇ maˇ daꞈ laˇ k'oˆ ve, Daꞈ jaˇ viˉ paˍ k'o, ngaˬ viˉ paˍ vuiˬ laˇ ve yoˬ-ehˍ k'oˆ ve. Yaˇ paˍ chi lawˬ lehꞈ paˍ chi te ma k'oˆ ve, Ngaˬ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ hk'e le awˬ viˉ paˍ heuˆ gaˇ ve laˇ k'oˆ leh na piˇ-a htaˇ, Maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ nawˬ viˉ paˍ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ laˇ. Yawˇ hk'e le ve awˬ viˉ paˍ heuˆ gaˇ k'oˆ meh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hk'e le piˇ ve chaw hpehꞈ gaˇ ve tehꞈ yaˇ paˍ chi k'oˆ laˇ htaˇ yawˇ a ciˉ yaꞈ taw sheˍ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ paˍ chi lawˬ lehꞈ paˍ ehˉ chi a shiˍ leh, Nawˬ ngaˬ kaˇ ciˇ gaˇ k'o ciˇ gaˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ kaˇ hk'oˆ k'awꞈ ciˇ leh k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, venˇ jaˇ a ciˉ haˍ g'awˇ ve chaw yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ g'aꞈ k'ai-a tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Oˇ, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ g'aꞈ hk'e te g'aꞈ k'ai piˇ ve yoˬ. Yehˬ ehˉ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ e-a tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Yawˇ yaꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ ve hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Chi hpaˇ lehˬ, yawˇ ve hk'aˆ hk'aw ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ kaˇ nyiˉ-ehˍ ve daꞈ jaˇ ve g'a ciˇ-oˬ meh tehꞈ shu aꞈ, yaꞈ g'aw g'aw te ca cawˇ-e tuˬ awˬ pon, ca hkeuꞈ muiˬ ca caˆ muiˬ-e tuˬ awˬ pon, tawˆ-e ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, lawˬ lehꞈ paˍ chi, lawˬ caˇ paˍ chi, yehˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, peuˬ peuˬ te k'awꞈ tawˆ la htaˇ, awˬ nyi paˍ ehˉ teˇ g'aˇ chiˇ tawˆ la ve ceˇ. Awˬ nyi paˍ ehˉ oˇ ve chaw hkui sheh maˇ daꞈ law ceˇ. Kaˇ paˇ lo gaˬ ve naˇ htaˇ kaˇ chiˇ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Chi ngaˬ nyi paˍ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve kaˇ k'oˆ ve chi aꞈ k'oˆ chehˇ ve kaˇ chi ve, teˇ nyi k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ vuiˬ laˇ tuˬ ve kaˇ chi ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh Pawˇluꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ yaꞈ taw-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yehˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw yawˇ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ piˇ gaˇ ve nyi ma k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Piˇ gaˇ ve nyi ma oˇ ve hk'awꞈ tawˆ la ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ pon tanˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw piˇ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ lawˬ leh, g'a ve htaꞈ ha lehˬ ve aꞈ kehˉ shu htaꞈ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ beuꞈ tawˆ beuꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo yonˍ yaꞈ e ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ pehnˇ ve g'aˇ hteꞈ beuꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ.